Digom itreun lé, itreun lé. Pakon keu lagèe nyan ka. Sehingga singoh ni kira aju tinggai inan di Aceh PA. Mah hana seudeh ni ureueng droeneuh. Ha? Jih ni pike. Hana sayang ni ureueng droeneuh. Nyoe nyang tapeugah hai tanyoe uroe nyoe. Nyang ban. Jih ni pike bansa puan. Peue na salah lagèe lôn peugah uroe nyoe. Allahu Akbar. Nyoe ni kira aju. Kiban cara tapeugah ke depan beumeutamah 10 boh teuk. Nyang ban. Bèk ke depan tinggai lapan boh tok. Nah. Nyoe nyang harôh dipeugah bak panglima kan, kiban cara. Kupreh geuwoe gobnyan lé, kupreh na gobnyan lé di Aceh. Karena pakon, ilôn bunoe langsung ju na lôn peugah komunikasi ngon gobnyan. Nyang ban. Lillahi ta'ala lôn meurumpok ngon gobnyan, lôn nak tanyong langsung. Na Jakarta, na Jakarta, ya. Ah, ban, ah. Maka jih kan guna tanyong langsung bak gobnyan, peue beutôi na geujaweueb berarti gobnyan hana geutem, berarti gabong dalam partai lokal. Nyang ban, nyan mantong. Ilôn pih meunyoe memang gobnyan na geujaweueb lagèe nyan lah hana kukeureuja cit. Meunyoe na partai PKI, partai PKI kukeureuja. Nyan ban sagai. Lagèe pih kuteubiet, bang. Meunyoe lagèe nyan jawaban. Ah. Karena pakon kupeugah, pakon lôn uroe nyoe kupeugah. Ilôn leubeh gèt kan tabersyukur. Memang beurokon inoe Bang Jia, Bang Akmal inoe, na Abi Wede inoe, na ureueng-ureueng tuha laén inoe. Nyang ban. Tapi lôn hana galak ku saboh gai sisi, saboh sisi, ha? Nyang bèk ilôn memojok saboh partai. Lôn hana galak ku. Nyang ban. Ha, nyan sagai. Ha, peukara uroe nyoe ni tanyoe berarti taneuk mita suara berarti, oh, meuseujih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra lelom yo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iba info ka, Putra ka neupeugah dum teumalam beungoh. Anam dah tengok, relay info. Nah. Bèk jok-jok ape bak dunia rui peugah kon-kon. Nah, nah, nah. Geutanyoe meunoe, tujuan geutanyoe peusaboh droe hai ureueng droeneuh teutap saban lagèe thon hana peucah beulah, hana salah nyoe, hana salah. Laén. Lôn sayang neutôp mic lé laén bak geuman lé. Mana meudabel-dabel tu hana tatengok deungoe bi. Abu John neutôp mic. Aceh lôn sayang neutôp mic tiga. Keuneuk peugah haba-haba Akmal. Yo, bang, geupeu tu. Meujai keu lam mama ureueng YouTube mi mantong na soe keudua. Bang, ka cukup hai tu. Geutanyoe meunoe masalah peusaboh droe ureueng Aceh, peusaboh suara teutap lagèe thon hana meudalée. Cuman salah pengertian geutanyoe watèe bak ujong uroe nyan dari pembahasan, karena geutamong ureueng-ureueng partai sehingga geutanyoe tapike nyoe. Seubeutôi droe meunyoe ta-analisa ngon pikeran tanyoe nyang cerdas, meunyoe partai nyoe tameupeusapat, berarti kon ngon tapeugah merdeka, mangat tapeugah merdeka, mita peusapat partai nyang ban. Karena pakon? Meunyoe partai teutap hai tem meusapat awaknyan, karena pakon? Awaknyan keupeuntengan pribadi. Nyang beumuphom ilèe. Nyang ban kiban taneuk sapat sedangkan awaknyan peureulèe beureubut-reubut kursi nyang ban. Nyang ban. Jadi meudapreh teuk nyoe peureuseh lagèe ureueng preh boh ara nyoe. Nyang ban. Nyoe jadi bèk lé neubahai hata thon. Hana salah meusaboh partai, sekalipun sekian partai na ka item pulan pulen, berarti partai nyang tem bangai. Nyang meunan yue tapeugah yue nyang muphom ureueng droeneuh. Uroe nyoe rakyat nyang ka peucah beulah, suara rakyat hana meusaboh. Wali nanggroe peunentuan jih nyang ban, hakim wali nanggroe nyang ban. Kon si Akmal lam TikTok nyang ban, bèk salah. Bèk teupeu-teupeu treuk Akmal. Nyang ban, ilôn cuma hanya jeuet beusuara sagai. Nyang ban, lôn cinta keu Aceh, lôn sayang keu ureueng Aceh, berarti lôn kumeusu. Nyoe meurupakan lôn sayang. Bèk neuyue duek lôn lom keudua, pi bèk leubeh bak teungeut lom. Ka teungeut lôn tapeusapat saboh partai ka roh lôn kheun, bèk teungeut ureueng droeneuh duek lôn lom keu. Nyang ban, ilôn hana peureulèe keupeuntengan sapeue lé, nyang ban. Ilôn ék tingkat keudroe, insya Allah ka tem. Bèk teulah. Nyang ban, uroe nyoe ék tingkat na su mantong limong watèe, beujih ilôn ka beureh urusan nyang ban. Bèk hana jih. Jadi, meunyoe neupeugah bah keuluwarga, bèk meulibatkan ngon bah nanggroe. Meunan Teungku. Masalah, nak masalah geutanyoe peusaboh droe, suara bèk rhot keu parnah, nyoe lagèe sot bèk salah. Teutapi masalah Untuk neuyue peuteupat gét partai parlok nyoe bak wali nanggroe nyang jipeubuet nyoe. Muphom? Wali nanggroe tok nyang jipeubuet nyoe hamba nyang na wewenang hamba sabat gobnyan nyang jaga. Teuma meunyoe wali nanggroe hana jaga geuh ataupun teungeut, neujak na tutup pintoe siat. Pane na hék, simpel mantong masalah jih. Nyan ban, wali nanggroe meuseu hana teungeut, neuapeu ié keudeh nyang ban nyang jaga, keupeue éh nyang sabe neukheun. Éh kiban ka aneuk, éh kiban ka rakyat. Nyan ban, bila peureulée neuba ié seuuem, miak bagaih jaga geuh. Na meuho? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam banmandum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khususan host Bang Akmal, Aneuk Nanggroe, Putra, Abu Jroh, Abi WD dan Safwan. Nyan po dari Arab droe. Dari Arab, oke, mandum almarhum ngon wang Bang Joni. Nyan Teungku, Teungku peugah, Teungku, Teungku. Neubuka mic, Teungku Madi, neubuka mic, Teungku Madi. Neubuka mic. Abi hana mo neubuka mic. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ban le dakwah di dayah. Alhamdulillah. Si Manggalan lagi pulang, Mak. Lanjut, lanjut. Peugah apa tu? Silakan. Apa Abi peugah lan, Mak? Abi bah pendengar budiman lé, enteuk Abi sampaikan. Cit ka mandum faham, tinggai peubuet tu. Ha, kembali ke takwa mandum, insya Allah menang. Meunyoe hana takwa, pajan menang. Gadoh pada peugah-peugah, ha, woe bak takwa, insya Allah. Hai kaum dalam rumoh hana takwa, nyoe ka ureueng takwa. Beuleubeh ramé lom beutakwa mandum. Insya Allah. Ya, nyoe ka takwa teudong lom. Teudong lagèe awai, insya Allah. Ha. Mungkin bina lé ya Abi. Ya, lanjut ma, insya Allah. Ha, Imam lanjut ma, Imam. Ya, Abi. Gèt, Maria, kamoe duek lé, meudeungoe-deungoe lé. Insya Allah. Ha, enteuk meunyoe ka mupat Abi peugah. Ya, Abi dah baju. Gèt, gèt, gèt. Bah lanjut lé Bang Akmal. Gèt, gèt. Pembahasan. Gèt, terima kasih. Meunyoe ka Abi, lôn kon Abi, bai lôn Abi gawe. Nyoe Abi ori, bang ka payah lôn teungoh lôn, Bang Dia, bai salah ka maté suhu. Lé, lé. Ada tu. Penyampaian mah Abi kan. Oh, bacut kadang nyoe kon gata kan beungèh tu Abi. Lôn memang tu lagèe nyoe geubi lepo. Nah, jadi nyang peureulèe dan neupeugah geutanyoe meusaboh droe nyang ban peusapat barisan, tajok tasumbang suara keu parlok nyoe teutap lagèe sot hana meugeusé bèk salah. Ya, nyan ban. Cuman salah geutanyoe na salah cara, ulang lom sigoe treuk basot, tajak peusaboh partai tanyoe. Sidangkan ureueng nyoe kiban cara taneuk peusaboh lé tanyoe. Sidangkan ureueng nyoe geumeureubut-reubut nyan ban. Ya, teutap han tem, maksudnya bak peuhabéh péng, teutap ureueng kaya han tem jak. Bak rapat peuhabéh péng, meunyoe bak rapat tamong péng ureueng tem. Nyoe beutapahami tanyoe bèk salah. Nyang jeuet peubuet nyoe, nyoe adalah wewenang wali, bèk tapeubuet lé tanyoe aneuk. Atra buet ureueng chik, peujeuet keu muet jalô rhom toh kapai sabe nyang keuh nyoe ban. Hana salah meusaboh partai ban. PA meusti tapeugah, neupeugah meunoe kon PA han tem wajar, PA uroe nyoe na masa, keupeue nyang meusapat droe ngon atra hana masa. Sabab pakon nyoe nyang peugöt hana meusoe, hana meusoe soe peugöt nyoe ban. Teutapi meunyoe wali, payah-payah patéh, kana ka diwoe keunan bak. Salam. Kiban cara lah. Una deungoe peugah haba. Lanjut, lanjut, Bang. Lanjut, Bang. Nyan ban, jadi kan teutap lagèe-lagèe nyan lagèe sot silom. Inoe neutulông tanggapi mantong Nabi nyan ban. Pokok jih geutanyoe teutap lagèe sot hana meubalek lom dan hana meuubah. Geutanyoe teutap suara tasumbang keu parlok geutanyoe. Bèk lé tabi keu gob. Nyan ban. Jadi, nyang ureuëng nyoe hana peureumeun, hana nyoe, hana jih, jalur nyang hana peureumeun, ureuëng droeneuh jak bak nyang peureumeun mantong. Ék nan ka abéh tugaih. Nampak, meuteun na jalur nyoe, jalur-jalur nyang hana peureumeun ureuëng droeneuh jak bak peureumeun, ureuëng nyan mungken kana masa droe, maka jih hana peureumeun ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh di mana teumpat dihargai, inan keunan neujak amban. Bak teumpat hana dihargai, beudôh beurangkat u laén. Sekian, terima kasih, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jot, tapeujok bak Abi. Tapeujok bak Abi dan tanggapi bacut Abi. Silakan Abi. Hai peue Abi tanggapi? Awak nyan cit awak tanyoe kon cit ka beutôi nyoe peugah. Teungoh peubuet teuk ah. DPRK, DPRA nyang keu parlok. DPR RI pane parlok mah. Kemudian keu calon presiden bèk that tamai-mai, hal lagu na éh lam ujeuen peue tapeubloe. Nyoe kada bicara keunan peuciah uma. Ha? Nyang keu nyan kiban tanyoe tam politik awak miyueb habéh hanco naleueng ka teubô keu-keu. Awak di ateueh hana sapeue, i keudroe. Kamoe meujak tamong lam wali nanggroe tujoh droe watèe kamoe meujak sebelum na PJ watèe, ya. Ha? Hana geuteurimong. Lé ko banta Aceh Abi Wahid. Kan meunoe, meu'ah Abi. Peugah saran. Tuan. Meunyoe tujoh droe meu'ah Abi lôn uji bacut. Maksud jih nyoe tujoh droe nyoe kira keulompok, amban. Oh, beuna. Kan treun rakyat, amban. Meunyoe rakyat kan lé keulompok, amban. Nyang ka aneuk mandum. Oh, beuna. Insya Allah, beuna ulèe. Insya Allah. Alah dua bigi lé, kiban bigi nyoe. Ha? Insya Allah. Kamoe saran watèe ambek sampai PJ gob ah. Tanyoe dah peujuang PJ bèk gob, awak tanyoe peujuang PJ beu gob, ma kiban peujuang ma. Ban tamai. Ya, menurut lôn Teungku kan, ya. Abis, meunyoe PJ nyan beutôi ngon pemerintah hamba, entah nyang tunjuk lé Mendagri. Ai, hana kalon, ada kamoe demo dikeue kantor DPR, hana kiban tatulak PJ bèk ureueng gob. Hana lôn sumpah na, hana kalon awak rot. Hana lôn kalon. Hana kalon. Wallah, ballah, tallah. Angkeu pane awak Aceh laén peugah, watèe ka tapeubuet, hana toh bantu. Nyang dukong PJ uroe nyoe kon gob, awak PA, peue nyang peugah. Nyoe lôn kritik droe meutumpah bacut Teungku, lôn kritik bacut kan. Hai lôn sebagai ureueng awam dan hana ileumèe kan jeuet lôn kritik bacut. Ya, kritik. Uroe nyoe di Aceh kan ka dipenuhi lé ureueng keunong sumpah tu memban. Ya. Meunoe geutanyoe ureueng Aceh sabab fanatik keu agama, peudeumpôh sumpah. Peudeumpôh sumpah. Padahai Allah Teungku, Teungku, Teungku. Bèk dalam hai jabatan ka tapeubloe Allah. Bèk dalam hai peureulèe keukuasaan nyoe ka tapeubloe Tuhan. Nyoe sungguh hana goe. Bèk salah kan. Jadi, ureueng beudôh ateueh masyarakat nampan. Ada meunyoe tunan tu, meunyoe mantong ureueng nyang ka geulaknat, ureueng-ureueng nyang ka keunong sumpah, nyoe hék tapeugah bansa, rupa jih bansa nyoe ka keudroe Teungku, meu'ah ka keudroe bèk salah. Nyoe, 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 beutôi, faham, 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 faham. Nyoe padahai introspeksi diri geutanyoe lé masing-masing. Nyoe. Sekian, terima kasih Teungku. Insya Allah. Jadi lôn peugah awak droe, lôn hantom lôn sumpah lôn dalam demo. Tapi lôn kalon kiban bahaya Aceh ukeue deungon ditik PJ nyoe, maka lôn sumpah uroe nyan. Wallah, ballah, tallah, lôn hana rela Aceh nyoe dipimpin lé nyang peumimpin. Meutoe nyang na beudôh lé kamoe beudôh, DPRA teungoh, PA nyang dukong jih jeuet keu PJ. Teuma ureueng nyan dukong na keunong sumpah itu ada watèe ka Partai, Abi. Ha? Lôn kon meusumpah keu gob, lôn keudroe lôn meusumpah, kon keu gob, keudroe. Teungku ka keunong sumpah, dah ada keudroe tu. Lôn peugah, lôn meusumpah, lôn hana rela nyan. Ka habéh lôn. Lôn amati, lôn hana rela nyang gubernur. Galak ada geumilih nyang gubernur. Mati, mati. Mati, mati. Iban dah peugah nanggroe nyoe bi. Peugah pakat rakyat. Rakyat peugah keubeunaran, lé awak nyang duek-duek hanjeuet kalon péng, peue jak peugah? Bah Blang Padang kamoe trong, bah PJ kamoe trong. Nyang hana peudrop deuh. Toh na dukong. Padum droe awak tanyoe lam dewan. Kiban peugah nanggroe. Hana tu'oh peugah, nyan nyang seubeuna nyang teujadi nyang lôn peugah. Nyan jiplong. Nyang hana dukong lé dewan, kiban woe PJ u Aceh. Mandum teungat dewan, peue jak peugah. Lanjut, Man, sambung ngon ureueng laén, Man. Gét, gét. Ulak kantô, Bang Kamal. Oh, mah, lôn pih ka, lôn su ka hana, hana, hana kami, mah. Hai, ni sambung balik lôn pane, kanceh dikit, lepas. Kiban lôn sambung, Teungku. Ban nyoe nongkem lé sidroe, ban bèk deungoe tapeugah haba, teuka rhot nyoe sayang, teuka rhot Teungku-teungku, meukilah keu ieng nyoe. Nongkem lé sidroe, bèk rhot deungoe tapeugah haba. Ka lheueh, lôn ongkem, oh. Lôn ongkem, Bang. Bah, ada. Hai, uroe nyoe, ilôn hana lôn teupeue peugah, sabab ilôn hana kapasitas sapeue ban. Hana lulusan sapeue, peue lôn peugah. Lôn cuman, lôn kritik, lôn bicara, sagai meunyo jeuet teurimong, silakan, ban lôn kritik meunan cit. Meunan Teungku, laén hana lôn teupeue peugah, ilôn ureueng-ureueng nyoe pih meunoe bèk neuramah mi, meupeue keudeh salah lôn meunoe. Nyoe cit neupeugah salah nyang lôn jaweueb. Ka jeuet lôn peugah. Meunyoe Abang Kemal cit beutôi, cit deungon na droeneuh Bang kan peujeuet lagèe nyoe. Memang wajar tanyoe gabuek. Hai gabuek deumi keu göt. Kon gabuek deumi keu hana göt. Meunyoe hana tagabuek-gabuek, maka jih kan tanyoe leupie sabe lagèe nyoe. Mang göt that Bang deungon na neubeudôh droe lagèe nyoe. Nyang peurtama tanyoe ingin neupeugöt. Jadi, tanyoe bèk lé gabuek bah geucok keuputusan. Mungken ureueng nyan teuk akan seureh até, akan geubeuduek, akan göt. Akan göt, maka jih sinan keu tato, meunyoe ka tanyoe ka tameusaboh, anan partai lokal tameusaboh, nyan ka jeuet tato. Nyan, jangankan tapeugah 50%, mungken-mungken enteuk 70, enteuk na teumeu kursi tanyoe meunyoe ka tameusaboh. Jeuet tato masa ureueng nyang ka geutem. Tawök, walaupun ureueng nyan meunyoe geutanyoe hana tapiléh, han meucapai cit. Rakyat tu meumiléh nyoe. Bak rakyat, ha, di gampông-gampông, hinan lah tabi peumahaman. Ha, ka geuduek ureueng ka geutem dilèe, ka jeuet tabagi enteuk, pasti jeuet tabagi enteuk lokal enteuk. Bah le PA keudeh, PA jinoe 18, lam lakèe bak Allah, beujeuet jih 40.5. Tajok keu partai laén enteuk dua boh sapo. Seuleubeuet kan 70 sirot, peue nyang han jeuet tapeugöt dalam. Nyang ka ikot ka keuh. Jinoe tapeugöt, tujuan keudeh keu beugöt nyang lagèe taharapkan. Meunan bang maklum mandum. Tameulakèe bak Allah. Bayangkan, bayangkan ilôn hana lôn jaweueb bang, sabab ilôn dupo, dupo, dupo doa bang kan. Nyoe, nyoe bang. Inoe geutanyoe nyang keuh nyoe nyang salah. Bak kalkulator sekali sekian, sekian ka ponis ju keudroe dan ban. Buet kadang neupeubuet meutipu ban. Bèk lé lagèe nyan. Bèk lé tapeusalah alam, bèk tapeusalah lé keuadaan. Tinggai uroe nyoe peusalah droe keudroe ban. Meunyoe teuntang peusalah, bèk peusalah goe bilèe ban. Bak ilôn hana seutuju nyang peugah salah nyoe salah jih, dan uroe nyoe nyang pakat weuek inoe hana, nyang weuek adalah untuk ureueng nyang peubuet. Nyang meunan, soe nyang duek ureueng nyan, geutanyoe uroe nyoe beusuara. Silakan bi peundapat nyang jeuet teurimong lé ureueng ramé mantong. Nyang hanjeuet, nyang hanjeuet adak beungèh nyoe keu sidroe-droe ureueng ataupun saboh-saboh lambang, harôh neusaba. Bèk neupeugah haba inoe, nyoe ramé ureueng 1,3. 1300 droe inoe hai malam ureueng ban. Nyang meunan Teungku, nyoe harôh neupahami nyan ban, bèk gadoh tanyoe, gadoh tapeujih droe, gadoh tapeujih, tapeubrok droe teuh hana tarasa. Seubeutôi droe nyan aneuk droe teuh lom ban. Bèk ka jeuet piôh nyan. Meunan mantong Teungku, Putra Mamèh. Bak lôn bacut lôn tanggapi mengenai parlok. Tanyoe harôh tameurunoe, takaji ulang 2009. 2009, PNA watèe nyan, sira tateumeung kursi tanyoe, tapeusapat man lhèe boh parlok nyan tateumeung kursi 33 boh bèk na salah. Nyan di saat lhèe boh parlok. Uroe nyoe meutamah ju-ju parlok. Ngon meutamah parlok, meunyoe ureueng parlok nyoe ék geukuasai masa nyang woe keu Parnas, nyan hana jeuet keu saboh masalah. Tapi masalah jih seumaken le parlok, seumaken tanyoe nyang gadôh kursi parlok, kon kursi Jakarta. Jadi nyoe nyang tasayangkan. Meunyoe kon meunan tapeugah, na meudeh 2009, watée tateumeung 33 boh kurusi, 69 boh kurusi watée nyan tateumeung geutanyoe parlok batée 33. Ha, jadi 47%. Uroe nyoe seumaken le parlok, seumaken hinoe kheueh runyam. Karena kon kursi Parnas nyang tacari nyoe. Kursi parlok nyang ada. Ha, nyoe nyang tasayangkan. Bak lôn rasa ilôn, uroe nyoe meunoe. Meunyoe tabeuntuk parlok laén, kadang-kadang han sép meusaboh kursi. Han sép meusaboh kursi sehingga nyang gadôh kursi parlok. Ha, pakon han ureuëng nyoe nyang tuha-tuha nyang geubeuntuk parlok uroe nyoe, setidak jih uroe nyoe geulibatkan droe geuh di bawah payong Partai Aceh. Karena duek tapeugét parlok han meureumpok kursi, nyang na jeuet keu hanco sabe keudroe-droe teuh. Nyan meunyoe peundapat lôn, meunyoe kon meunan, takaji ulang watée lhée boh parlok, 33 boh kursi. Uroe nyoe, 21 boh ka partai di Aceh, 18 boh IPA. Na meutheun bak PNA bacut parlok. Ha, geuteumeung inék tu di Aceh Timu saboh. Nyan ban. Nya. Maksud jih hana sép kursi kiban, teuh meuleu parlok hana sép kursi kiban. Meunoe, meunoe, Bang Akmal. Ilôn teuingat lôn 2009, geutanyoe tateumeung kursi 33 boh. Watée nyan, 69 boh kursi nyang disediakan di PRA. Tateumeung geutanyoe PA bék na salah, lé 29 boh. Geuteumeung lé PNA dua boh. Oke. Ya, iteumeung lé Sira saboh. Laén? Nyang laén mandum atra Parnas. Ya. Teungku deungoe sigoe treuk lôn musu ataupun lôn peugah haba deungoe sigoe treuk kan. Geutanyoe teutap tapeusaboh droe teuh suara tajok keu parlok. Bék tabi suara geutanyoe meusineuk keu Parnas. Ha, sép Teungku lam kursi. Suara geutanyoe tabi keu parlok, bék tabi keu Parnas. Sép kursi Teungku, muphom? Meunoe, Bang. Nyang maksud lôn peugah. Bak lôn rasa ilôn lagée Bang peugah bunoe. Meunyoe taneuk peusaboh visi dan misi, beda partai, beda ulée, nyoe hék that mangat tareubot merdeka. Bang. Nyang uroe nyoe meuseu contoh lagée Teungku nyoe peugah saat nyoe. Meuseu awak PA. Nyang ban. Jadi hinoe kheueh nyang hék teuh. Sabab geutanyoe kon ilôn uroe nyoe yakin hakul yakin meuseu tingkat lhée boh nyang parlok-parlok nyang kana formalitas, nyang memang kana masa di beulakang, nyan hana peue-peue, teutap geuteumeung kursi. Nyang tasayang geubeuntuk parlok laén uroe nyoe han meureumpok meusikhan kursi. Kiban cara nyang na jeuet keu peucah beulah sabe keudroe-droe teuh. Meunoe bang, meunoe bang. Nyang tujuan jih, nyoe nyang diduek lé awak Parnas, uroe nyoe rhot suara geutanyoe meunyoe hana tabi keu Parnas, rhot keu parlok nyoe ka ureuëng droe teuh bang beumuphom. Nyan, nyoe meunyoe berbicara tentang PA, ilôn meunoe sabat, nyang peurtama kon kader, nyang keudua ilôn hana meunganggu ngon caleg, ilôn han kutem mita musoh ngon ureuëng meuseu jak peugah keu saboh partai nyang ban, teutapi meunyoe keu parlok ilôn siap, lôn kutem bersuara. Nyan. Teutapi untuk nyoe meunyoe tapeugah meunyoe nyoe ceurita bang, nyoe muwoe untuk rhot batot. Hai deungoe lé ureuëng ban. Nyang muphom jih bang, uroe nyoe meuseu 90 boh jeuet kursi, meunyoe ureuëng dibi suara jih mandum keu parlok adalah nyang duek parlok hana rhoh Parnas, hana, bék ingat lé na gob ban. Nyan, nyang kursi 33, nyang sisa jih meuseu na meu 12 boh, 17 boh treuk, nyoe dikuasai lé treuk lé PNA, PDA, nyang limong boh treuk partai. Meunan muphom bang, Parnas hana. Nyan ban meunyoe geutanyoe tatem meusaboh. Muphom, Abu John? Muphom, muphom, Bang Kemal. Jadi uroe nyoe, masalah jih uroe nyoe, Di lapangan uroe nyoe, tanyoe kan Banda Aceh uroe nyoe kan 81 boh kursi. Uroe nyoe tateumeung di PA 18 boh. Geuteumeung lé PNA baroesa lé padum boh hana lôn tudum. Jadi ka itreun ju-ju peungalaman dari 2009, patah that ju kursi parlok. Ya. Karena Lanjut. Jadi patah that kursi parlok. Jadi uroe nyoe, meuseu pih memang tabentuk parlok-parlok nyang baru nyoe, asai dalam berpolitik nyoe beuna masa. Jadi bèk tapeubuet siteungoh-siteungoh. Oke, John. Idaneuh kan berbicara parlok, nyang berbicara PA, nyang ban. PA 18 boh itu mé. Kah? Ya. Laén? PDA, PNA, bèk na salah lôn, meunyoe Bireuen na iteumeung dua boh baroesa. Seluruh jih nyang ku DPRA. Meunyoe seluruh jih nyoe hana terkopi lôn. Bang, nam boh. Kiban? Nam. Nam boh. Nam boh, ka jeuet 24. 24. Oke. Sira saboh. Sira saboh. Kana 25. Apa kata itu tu, meh? 25. 25. Ka habéh. Laén? Ka. Laén mandum Parnas. Parnas. Ya, mandum Parnas. Uroe nyoe jak tameusaboh droe teuhai bansa. Nyan ban. Bèk saléng tapeusalah-peusalah. Nyang sisa dari 25 nyoe, nyang sisa dari 25 kan 55. 55, tulông neuyue isi bak limong boh partai nyoe, meulimong-limong boh sapo ataupun bak peuet boh partai nyoe meunan. Nyan, nyoe kheueh nyang peureulèe geutanyoe, nyang tujuan geutanyoe nyan ban. Tapi meunyoe berbicara PA tok nyoe meu'ah. Nampak kan? Idroe tanyoe nyan berbicara PA tok kan parlok, bèk salah. Nyan, karena PA dikuasai 18. PNA baru enam kan. Uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe tapeusaboh droe teuh, beudiwoe suara bak parlok. Kan Parnas hana meucikot nampak meunyoe geutanyoe ka meusaboh. Nyan meunan, nyan meunan Teungku. Berarti geutanyoe tamusoh hana payah, tacap pengkhianat hana payah, geutanyoe ngon adoe aduen teutap gèt. Nyan ban, silahkan bi keu masyarakat sigoe, bebas kali nyoe sigoe. Piléh nyang ho-ho nyang hawa keuh, ateueh nama beuatra Aceh nyan ban. Bèk piléh atra luwa Aceh. Merek droe teuh na nyan ban, keupeue galak merek gob. Nyoe neutulông pahami sigoe meunyoe teucok. Meunyoe baroesa 18 boh, meunyoe kali nyoe nyoe meujalankan, mungken kan 60 boh geuteumé nyan ban. Meunyoe 81 na kursi tanyoe ban. Sabab keunoe, keukuatan rakyat, keukuatan ureueng ramé han ék peulalu deungon apapun nyan ban. Keucuali ngon keuheundak droe keupo sagai. Sampai tanyoe bèk teukabô deungon Allah Taala nah. Nyan ban. Jadi, óh watèe saat berbicara tentang parlok, bèk neupahami dan neubaroesa 18 nyoe kali nyoe nyoe tapeusaboh droe, meuteumé ka 25 sagai atau 30. Kon meunan, meunyoe geutanyoe seupakat, teutap ho-ho laju nyan ban, nyang galak keu teungku, top teungku, nyang galak keu saudagar, top saudagar nyan ban, nyang galak keu ureueng inong, top ureueng inong, ban soe nyang penting beu ureueng droe teuh. Nyan meunyoe pahami. Sekian, terima kasih, Teungku. Nyan ban, Bang John, meunan jih kon masalah lahé parlok di Aceh meutamah, meutuji meutamah rugoe geutanyoe kon. Kiban cara deungon na lahé parlok di Aceh nam boh nyoe beu ék tareubot kursi Parnas. Nyoe maksud Bang Akmal. Makanya uroe nyoe inti jih beumeusaboh. Nyan ban. Nyang lagèe lôn peugah meunoe, beugeutem meusaboh. Apabila peureulèe kan, watèe keutika na kampanye kan, ban nam boh bendera negara aju beuna aju berkibar inan mandum bak ateueh saboh panggong. Tapeuleumah bak bansa teuh. Nyoe, göt nyoe, lagèe nyoe inti jih nyang tapeugah. Jadi bèk na meupilah-pilah. Jadi meunyoe keutika na meupilah, ureueng pih geupilah-pilah cit. Mana? Bansa pih pilah-pilah cit, Bang John. Kon na parlok laén, parlok laén teuh jih ka hana jeuet nyoe, kon maksud jih leubeh lagak lom na kiban cara parlok nyang laén nyoe beu ék geureubot kursi bak Parnas. Inti jih beumeusaboh. Kon tajak peusaboh nam boh nyoe bak saboh PA kon, maséng-maséng keudroe ju, tapi beugeutem keureuja saban mandum. Nyoe nyang galak. Bang Abu John, Bang Abu John. Nyoe lôn bantah dulu, bah. Jadi maksud Bang Akmal meunoe, Bang. Jadi kan, meunyoe taneuk peusaboh ureueng lam PA, walaupun lôn ureueng PA cit, Bang. Nyan ban kah. Meunyoe taneuk peusaboh ureueng lam PA, meunyoe lagèe nyoe masa, ha mungken. Nyan ban. Meunyoe lôn kira ha mungken teujadi. Tapi ngon na lahé parlok, limong boh parlok nyoe, jadi nyang keuinan geutanyoe tameusaboh. Nyan meunan. Kon untuk tapeusaboh limong boh partai nyoe tapeulop lam saboh partai kon. Kon, kon. Hana peubicara meunan. Hana peubicara nyan. Tapeugöt parlok nyoe tameusaboh lam parlok untuk tareubot kursi nyang iteumé lé Parnas. Nyan maksud ureueng nyoe. Nyan meunan ilôn ka lôn faham, padum malam ilôn hana, memang hana lôn ceureuna lom. Tapi ngon malam nyoe ilôn ka lôn ceureuna meunan Abu John. Karena meunoe lôn peugah, untuk taneuk peusaboh ureueng lam partai Aceh nyoe ha mungken lé. Hamba. Karena mak cakap lôn peugah Abu John, ureueng le nyang kureueng hana göt ngon PA nyoe lôn peugah ju, walaupun lôn ureueng PA cit, Bang. Hamba. Lôn ureueng PA cit, Bang. Tapi untuk nak saboh PA nyoe lom, taneuk pasoe ureueng lam PA nyoe lom mandum ha mungken. Nyan ban, ha mungken teujadi that. Tapi ngon na lahé partai parlok limong boh teuk nyoe untuk takompak geutanyoe lam parlemen ini, nyan nyang tautamakan lé laju. Ya, yes, yes, ka beutôi. Nyan lagèe nyan tujuan kamoe mandum. Nyan tujuan. Lôn ureueng PA, bèk salah lé jih, Abu John. Lôn ureueng PA cit. Beutôi, beutôi. Nyan lagèe nyan, Bang. Ka beutôi nanggroe. Nyan keuh lagèe nyan. Berarti kan memang cukup susah bahasa Aceh, ya, Bang. Nyoe nyang paih kan, bèk kiban tapeugah bahasa Aceh. Berarti dubnoe detail tapeugah, han geumuphom ureueng. Hana muphom. Ya kan? Nyoe nyan lagèe nyan tujuan. Kamoe kopi, Abu John. Kamoe kopi droeneuh. Kamoe ho, Abu John. Ka, ka, ka. Nyoe bak lôn, bak lôn. Bak lôn, bak lôn. Boleh, boleh, boleh. Lôn Bang Akmal, kon hana muphom. Nyan ban, ka padum malam ka lôn simak ureueng droen, malam nyoe lôn baru lôn ceureuna bahasa droen nyan. Nyan ban, karena bahasa droen nyan Bang Akmal, meunyoe ureueng hana soe peumuphom bahasa droen, nyan sang bahasa droen, ureueng panco Aceh lôn bahasa droen. Tapi meunyoe tapeudalam bahasa droen, memang kobra dalam bahasa nyan. Nyan ban, memang untuk neupeujoh Aceh, beutôi nyang lagèe droen peugah hana salah. Berarti lôn payah kok meurunoe bahasa Aceh toh lé nyoe ban. Kon, kon, Bang Akmal, kon. Kon, kon, Bang. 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 Nyan meunan tujuan. Hai, jadi, aci tutup mic dah lé, tutup mic dah. Göt, göt. Göt. Kadang-kadang na nyang hana deuh, hana muphom lom, nyang muphom laju kan. Sigoe treuk beuh. Geutanyoe na ata droe teuh. Amban. Na ata droe, merek droe, teumpu ata droe, keupeue galak ata gob. Amban. Geutanyoe na partai droe teuh parlok. Nam boh parlok. Hana seunang neujak bak warna itam, neujak bak warna putéh. Hana seunang warna putéh, silahkan duek bak warna mirah. Nyan ban. Nam boh warna nyoe, nam boh warna nyoe ata ureueng Aceh nyoe, kon ata Belanda. Nyan ban. Nyoe dipeulahé oleh GAM, nyan ban, keureubeuen rakyat Aceh, nyan ban, yatim aneuk ureueng Aceh, nyan ban, lahé lah tanyoe parlok, inong, di provinsi laén hana. 33 boh provinsi ureueng nyoe di Indonesia, cuman di Aceh nyang na, keupeue ureueng droeneuh ureueng Aceh, galak neuh mantong keu pakaian gob nyang deuh pusat nyan ban. Kon dosa neuh neupakèk nyan, neupakèk ata droeneuh uroe nyoe na klo neuh mantong. Nyan meunan bèk tapeugah. Ho nyang galak neuh, ilôn hana kuiklan saboh-saboh merek, hana kupeuleumah saboh-saboh warna, tapi mohon bak ureueng droeneuh masyarakat Aceh nyang meumilih, tulông neupiléh parlok mandum. Bèk neubi suara droeneuh. Parlok nyan adalah ata droeneuh, kon ata gob. Nyan ban, parlok ata ureueng Aceh nyan ban, beumuphom ureueng droeneuh. Bèk gadôh na bagi kursi seukian-seukian nyan ban gob tamong. Neumeupaké, neumeukaru-karu ngon adoe ngon aduen nyang tueng manfaat gob. Kareuna pakon hana neucintai ata droe. Uroe nyoe, silahkan ureueng droeneuh cintailah tanah air keuh nyan ban. Nyan ka meujapu bahasa Indonesia, bahasa Aceh takot hana glah ban. Na muphom? Ka trang, ka trang. Bang, nyan kalau tipu dia tuléh, Bang. Memang. Nyan. Masya Allah. Nyan ka beutôi. Belum, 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 belum. Jadi nyoe ka meuseu tapeugah ureueng nyan ka geumeuduek, oke, ka sapeue pakat. Nyoe nyang taseumiké cuman Kèe ka hana seupôt, kèe ka hana seupôt, ka trang lom, ka trang lom, bunoe seupôt. Nyoe ka peutrang lom. Bebe, oh, balik. Lanjut, lanjut, lanjut. Nyoe maksud jih nyoe haba maksud peugah baik nyoe. Uroe nyoe ka geumeutem maksud ban nam boh partai oke lagèe tanyoe peubuet nyoe. Alhamdulillah, alhamdulillah, keu Allah bu geutem. Nyoe nyang peureulèe taseumiké uroe nyoe lom kiban cara tapasang strategi di gampông-gampông, di wilayah, di daerah-daerah, kiban cara taset lam pinyueng ureueng uroe nyoe nyang ka buta até kadang, kiban cara beuitem piléh keu parlok putra taset keu masyarakat uroe nyoe. Nyoe nyang hék bacut teuk, ilèe bacut teuk. Nyoe nyang peureulèe taseumiké ilèe gampông-gampông, di daerah-daerah, di pelosok-pelosok. Mungken nyang ka lheueh ka itamong Parnas. Jinoe kiban tacilok, parlok dalam kadang-kadang ka buta até. Nyoe payah taset, payah taseumiké jih nyoe keu nyoe.